Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Поэт. Шағир. Народный поэт. Халыҡ шағиры. Народный поэт. Халыҡ шағиры. Аэрофлот назвал новый самолет в честь народного поэта республики Мустая Карима. Аэрофлот яңы самолетты Башҡортостандың халыҡ шағиры Мостай Кәрим хөрмәтенә атаны. Аэрофлот назвал новый самолет в честь народного поэта республики Мустая Карима. Аэрофлот яңы самолетты Башҡортостандың халыҡ шағиры Мостай Кәрим хөрмәтенә атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».